Byenveni dan nou dezyenm erdtan, e parey labitid, mon toultan dir, apartir 7 er, nou konmans avek nou topik konversasyon. E ozordi, napa nanryen de nouvo, parey labitid. Mon annan en envite dan stidyo, e ozordi nou pou fer konversasyon avek en lenstitisyon, mon krwar ki ase enportan, fondamantalman, i annan en gran rol pou zwe dan sansibilizasyon e edik nou pep. E parey mon ti dir, SIDOL pou vini ozordi dan stidyo pou fer sa konversasyon, Seychelles Institute of Distance and Open Learning. E ozordi, mon annan plezir pou rankont, pou envit ou pou form par nou konversasyon. Nimero pou text premyerman e WhatsApp, 2 88 89 89, ou kapab form par nou konversasyon, 2 88 89 89. E ozordi bomaten, mon annan Msye Winston Albert. Msye Winston, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, vreman. Mwan, mon kontan vey aksyon, Msye Winston. Mon pou demann ou premyerman, eski ou en dimoun kontan kafe ouswa dite? Dan granmaten. Mon kontan toulede. Ou kontan toulede? Yeah. Selman ou napa en, konmsi ki ou, dan bomaten, konman ou konmanse? Dite. Dite. Yeah. Dite, dile disik? Wi, wi. Ou bezwen dile disik? Wi, wi. Me sa kafe kote i vini sa? Sa kafe. Dan kel er i vini sa kafe? Kekfwa dan bann 3 er koumsa. Dan bann 3 er. Wi. Me mon ti krwar parey, i annan tou Seselwa i kontan son tas dite. Mon ti krwar petet ou kafe i vin dan bann 10 er. Ou pa pran en pti tas kafe dan 10 er, non? Non. Non, non. Non. OK, all right, Msye Winston Albert, son dite, kontan son dite, ek son dile, ek son disik. Me par kont, ozordi, i pe vin donn nou en pe plis lenformasyon lo, parey mon dir, SIDOL. Msye Albert, nou konmans premyerman. Kwa sa SIDOL? SIDOL en lenstitisyon ki ofer dimoun en dezyenm sans dan lavi. Wi. Akoz nou tou letan nou antre dan ledikasyon, pa nou tou ki kapab ganny serten skills, ouswa serten knowledge, wi, pandan letan ki pe donnen. Wi. I annan bann dimoun petet, bann etidyan anler parfwa ki reste par deryer. Wi. Me SIDOL i la pou donn ou sa dezyenm sans ankor dan lavi, pou revin fer ou. E osi facilitate access pou, parey mon dir ou, pou ledikasyon e lifelong learning. I fer ou konpran pou dir zanmen ou aret aprann dan lavi. Ou kapab sa dernyen laz dimoun ki annan Sesel la, i kapab vini, wi, vin zwenn SIDOL. E osi enportan pou konpran pou dir son laz ki konmanse, wi, i pa pran bann etidyan ki dan compulsory education, ki dan compulsory education. OK. Akoz dan compulsory education, deza pe donn zot serten ledikasyon la. Wi. Me selman par kont, ek Minister Ledikasyon, in authorize nou pou nou kapab ofer serten bann size at IGCSE level. Wi. I annan kat an prensip, i annan biology, physics, maths avek geography. So, sa zot vin dan Sanmdi, in permet nou pou nou kapab pran bann manrmay S5. Akoz ki arive dan lekol parfwa, zot timetable menm i tro plen. Wi. I pa ganny sans pou fer tou. Me selman, zot pa ganny sans pou fer serten size. Prezan SIDOL i provide zot avek sa opportunity pou zot kapab vini, pou vin sa. Savedir, parey ou'n dir, i tou en loportinite, parey, si en dimoun, petet dan son letan lekol, i pa'n ganny sa sans pou li kapab aprofondir son konesans dan sa bann matyer, pou metriz sa bann matyer, parey nou dir an Kreol, i donn zot sa, parey ou'n dir, sa dezyenm sans dan lavi, e vwala, kot i permet ou pou ou kapab, si petet ou annan problenm pou kapab metriz, parey nou dir, lalang Angle, Franse, apre tou, nou annan trwa langaz nasyonal, Angle, Franse, Kreol. So, vwala kot ou ganny sa loportinite pou ou fer atraver Seychelles Institute of Distance and Open Learning, pa kapab dir an Kreol sa, en, i an Angle son non. E annou koz en pti pe lo lobzektif zot lenstitisyon. Annou koz en pti pe lo, mon konpran zot ganny run par en board. So, ki mannyer sa i deroule vreman? Parey bann lezot professional centres, nou osi, nou annan en board, nou ganny govern par en chairperson. E apre, nou parent ministry i ledikasyon, nou ankor anba ledikasyon. OK. E ki mannyer sa i marse? Ki rol board ki fer egzakteman e ledikasyon, kote ki son rol i vini? Board i annan oversight lo tou bann keksoz ki nou pe fer as an institution. E nou diskite, ki i kestyonn nou, e nou dir bann aktivite, nou set bann stratezi. So, basically, nou bezwen report avek board osi. Wi. Ki, par egzanp, si nou dir nou annan serten keksoz pour nou fer, serten aktivite, ouswa serten stratezi ki nou'n set. Wi. E zot monitor pour fer sir ki nou pe fer sir ki nou pe akonpli sa bann. E konbyen fwa zot board i meet pour vreman annan sa bann dyalog parey zot dir? Nou meet en fwa par mwan. En fwa par mwan. Yes. E konbyen manm i annan dan zot board, apepre? Apepre 12 manm. 12 manm dan zot board. Si pa 10, 12. OK, me sa bann dimoun lo board, eski bann dimoun ki petet i annan labaz dan ledikasyon, en pti pe lo zot profil? Definitivman, wi. Wi. Bann dimoun ki annan ziska bann doctors ek nou, wi, dan ledikasyon. So, wi, preski tou dimoun i annan background ledikasyon, bon nivo, e konmans par bann nivo degre osi tou, preski nou tou ki lo board, annan bann nivo, konmans avek first degree, ek bachelor's degree onwards. En pti fanmir, SEADOL, ler nou pe koz lo bann travayer ki kot zot, konbyen staff zot annan apepre, Msye Albert? Staff apepre dan 12, koumsa. Sa vedir en pti fanmir parey nou dir. En pti lenstitisyon. En pti lenstitisyon. E management apepre dan senk. Wi. Dimoun i vreman, vreman pti. E parey nou dir, ou koz lo bann diferan course ki annan, ki zot pe ofer, Angle, Franse, lasyans, matematik. Eski i annan lezot ankor ki zot fer apard sa? Wi, i annan plizyer bann lezot courses ki nou fer. I annan bann, par egzanp, i annan literacy. Wi. Literacy vreman labaz li, ki se en dimoun, akoz SEADOL li, i capture tou dimoun dan sosyete ki annan en mankman, i kapab vini war en plas pour li. So, i konmans avek literacy. Ler nou pe dir literacy, zis pour bann dimoun dan lakour ganny konpran, akoz sa en mo Angle, nou kas li en pti gin. Wi. Petet pour bann dimoun ki pa pe konpran byen matyer Angle. Annou kas li en pti gin pour nou ganny konpran. Ler nou pe dir literacy, eski nou pe rekonmans depi konmansman, alfabet, nimero, how does it go? Eksplik nou en pti pe. Egzakteman. Wi, egzakteman sa. Wi. Se ki retourn dan labaz, wi, kot pour zot kapab, at least, sa, akoz parfwa, dan bokou fwa, wi, learning letan pe take place, si ou'n mank labaz, i en gro, gro problenm. E i enportan sa, en? Egzakteman. Plen dimoun pa pe focus. Mwan, dan tou keksoz ki mon fer, mon fer sir ki mon retourn dan son labaz. Wi. Akoz once ki ou mank son bann prensip, ou pou vreman anbarase pour ou kapab kontinyen. So, therefore, literacy, labaz ki nou ofer tou, sa i ofer zis pour bann Seselwa. OK. I free tou. Apre nou annan nou IGCSE avek O level. Apre osi nou annan bann short courses, OK, ki nou fer bann training. I annan serten dimoun ki pa'n ganny sans pour fer serten kalite course ouswa training ki li ti ava anvi. E ki, annou, top of your head, ki petet en pti pe sa bann short courses ki ou pe koz lo la? Bann short courses, par egzanp, i annan office procedures. OK. I annan, eskiz mwan, mon ava vizit en pti kou. Zis pour petet, an menm tan, ou pe demann en pti kestyon. Petet parey si nou annan bann lorganizasyon ki anvi apros zot, mon konnen Guy Morel i ofer sa bann course, me selman parey zot menm zot, parey ou'n dir, si i annan sa bann lorganizasyon ki petet i santi, mon annan mon bann staff ki mon anvi enroll zot dan sa bann course, eski sa bann lorganizasyon ouswa sa bann biznes i kapab apros zot pour zot ofer koumsa? Egzakteman. Nou la pour sanmenm sa, nou. Akoz ler nou pe, wi, ler nou konmanse, wi, nou napa, letan i dir ou Zanvye konmanse, wi, SEADOL napa personn ki'n enroll avek SEADOL. Nou pa ekspekte personn tou. OK. Me prezan, se bann lorganizasyon, bann dimoun, bann endividi, wi, ki vini, i vin akse nou bann servis. E parey ou pe dir, lo bann short courses, i annan bann basic bookkeeping, customer service, leadership skills, office procedures. So, therefore, si bann dimoun i ale vizit nou website, i ava war tou bann lalis sa bann short courses ki nou pe fer. OK. E sa i annan son dat, zot in fini organize pour kalandriye 2022, ousinon zot pou poste sa pli Nou fek fini anvoy advert, wi, dan Nasyon. E wi. Lo zot website i available sa bann lenformasyon. Wi, wi, lo nou website osi i available. OK, mon annan en pti kestyon enteresan ki'n antre, Msye Winston, i demande si bann, parey bann etidyan ki pa'n fini S4, nou konnen i annan bann ki sorti dan lekol avan ler, e zot pa pe retournen, eski petet sa bann zanfan i annan sa permisyon pour vini pour apply sa bann course? Wi, si pa dan compulsory education. Wi. I kapab vini. Si i annan sa laz compulsory education, me pa dan compulsory education, i annan drwa? Definitivman, vedir, i pa ladan. OK. Mon annan en pti kestyon. Bonzour, salam pour nou bann dimoun ki lo Praslin e La Digue, Msye Winston. Mon annan bonzour, Sylvie. I domaz ki Praslin ek La Digue dan sa progranm, pa dan sa progranm, akoz zot bezwen konmela vin Mahé lo avyon, i en pti pe ser, bato osi tou. So, ki petet zot pe fer pour ankadre nou bann zabitan ki lo Mahé, Praslin? Definitivman, akoz COVID nou'n ganny en pe problenm, akoz nou'n fini initiate sa. Mwan personnelman, mon ti La Digue. Wi. Mon'n konmans fer sa konversasyon avek bann teachers. Menm nou'n konmans fer zot fer laplikasyon as part-timers. Wi. Pour La Digue, e Praslin osi menm parey. Me le problenm se ki la, aktyelman la, nou annan en dimoun, Msye Ian Collie, si mon kapab nonm son non, wi, ki nou pe esey etabli kontak pour zot kapab ranpli nou bann application forms, pour met kot lekol segonder Praslin, pour nou konmans, apre Zanvye, konman i konmanse, nou sipoze pe mont Praslin avek La Digue pour nou al konmans diskite, pour nou kapab organize, akoz nou pa le zis fer li zis koumsa menm, selman nou bezwen monte, diskite, organize. Akoz i pou pran en pe lorganizasyon tou. E petet en kestyon, mon pa konnen si ou pou annan sa larepons. Apepre, lo en average, konbyen etidyan zot gannyen par lannen lo kote CEDAWL? You'll be surprised ki kantite dimoun ki access sa servis. Wi. E ki kantite size ki dimoun i vin enroll ladan. I annan, la aktyelman la, i annan apepre 500 plus. 500? Yes. OK. E zot pe fer zot bann course, Wi, wi, zot vini, zot fer zot course trankil. Sa ki vini, si pour son IGCSE, si pour son A-level, i vin fer son bann short courses. E vwala. En pti kestyon ankor ki'n antre, Msye Winston. Kreol, i pa en course ki lo zot azanda? Kreol i dan literacy li osi. Wi. Apre i dan bann short courses. Par egzanp, pour bann foreigners, nou annan bokou bann dokter, bann lezot dimoun, bann foreigners ki vini, ki access sa servis, akoz zot vini pour aprann Kreol. So, zot vini, zot aprann Kreol, e Kreol, parey mon dir, i dan literacy osi tou. Wi. Wi. Savedir zot, i form par sa bann pti, Wi, wi, of course, yes. All right, e bann GOP holders, eski zot peye ouswa zot ganny for free osi tou? Zot peye zot. Zot bezwen peye. Parey mon dir ou taler, literacy, Seselwa pa peye. OK. Selman si ou pe vin, bann etranze, i le vin access sa servis, zot pou bezwen peye. Literacy course, Msye Winston, eski i ganny fer kot zot lenstitisyon ousinon ki mannyer sa progranm i ganny deroule? Avan i ti dan bann distrik partou. Me nou vwar enn de bann difikilte avek sa. OK. Me prezan nou ofer sa servis kot nou, akoz nou pli kapab byen monitor egzakteman ki pe arive. OK. So, savedir tou zot bann course i ganny fer kot zot lenstitisyon. Wi, kot nou, kot CEDAWL. All right. Annou koz en pti pe lo registration. Mon pa konnen si i tonm anba ou portfolio, registrar, as the registrar. Yes. Ki mannyer en pti pe sa bann registration procedures i marse, prosedir pour anrezistre? Non, anrezistre, parey mon dir, ou access nou form online, lo nou website. Me si en dimoun ki petet napa akse avek internet? I kapab vin kot nou lofis anba. OK. I kapab vin kot nou lofis, vin kolekte son form. Wi. Apre i ranpli. I ranpli, i retourn avek, i kit avek nou. Wi. Akoz nou fason, parey mon dir ou o konmansman, se ki bann courses i ganny run according to kantite dimoun ki ou gannyen, akoz CEDAWL napa personn ki gannyen parey lezot professional centres, wi, ki pe esper marmay segonder pe vin kot li, li. OK. So therefore, i desizyon bann dimoun ki out there pour zot deside pour zot vini, pour access nou servis. E nou vini, zot retourn avek nou form, e nou kit la, letan nou ganny serten kantite dimoun, nou konmans sa course. OK, savedir napa en deadline parey nou dir, parey la mon ti pou demann ou, me kestyon ki pe antre, ki deadline pour zot anrezistre? Savedir, teknikalman, zot napa en deadline. Non. Pli kantite dimoun i apply, i pli dan lentere pour course konmans pli boner. Wi, par egzanp, nou annan en quota, en minimum. Wi. Quota se 10 dimoun. OK. So, pour nou kapab run en course, san, akoz sa kantite ki ou pou pey bann instructors, i pa pou viab. OK. So, therefore, fodre nou zwenn sa quota apepre 10 dimoun. Pour A-level, nou resevwar en pe bann challenges, petet nou kapab negosye, nou sey gete, me selman pour bann larestan courses, definitivman, 10 and above. Maximum 10 dimoun. Minimum. Minimum 10 dimoun, eskize. Minimum 10 dimoun. All right, so zis pour pas en pti pe lo bann diferan course ki annan, parey nou war lo nivo A-levels, i annan accounting, business studies, computer science, economics, English language, English literature, geography, history, law as well, zot fer, en? Mathematics, statistics or mechanic, Psychology, Sociology, Tourism and Travel. So, tousala i bann diferan course ki annan, O level, parey nou vwar, Computer Science, Statistic, IGCSE pour petet bann zanfan ki S5, parey Msye Winston in dir, dan bann Sanmdi zot fer. I annan Accounting, Biology, Business Studies, Chemistry, Design and Technology, Economics, English as a Second Language, English Literature, Environmental Management, French, Geography, History, ICT, Communication and Technology, li menm li ICT, Mathematics, Physics, Psychology, Sociology, Tourism and Travel. Eski petet zot annan, ki bann kriter ki zot servi, petet, mon konnen ler en dimoun i anrezistre pour li vin en etidyan pour SEDOL, pour sa bann course. Annou pran par egzanp lo kote A level, sinon O level and IGCSE, si ou kapab eksplik nou en pti pe, ki bann kriter ki zot rode dan sa bann etidyan pour fer sir ki ler zot pe antre, pour meet kriter pour antre dan sa bann course, Msye Winston? Par egzanp, nou, la parey pour literacy, wi, ou pa bezwen okenn nanryen, akoz deza i en nivo ase lo. E pour IGCSE osi, nou pa egzize pour vreman pran serten nivo ki ou bezwen antre avek. OK. Me pour A level, nou demann ou ki ou annan en IGCSE, akoz i pli difisil pour sot IGCSE pour demann en A level direk. Wi. So therefore, nou demann bann etidyan en C and above, ouswa kanmenm en D, ouswa si sa dimoun i annan, in deza ganny en work experience, nou diskite, nou gete ki mannyer nou kapab esey accommodate li. Ou war, nou sey counsel li, nou fer li konpran pour dir sa ki ou pe pran la pour en A level, i pou koumsa, so therefore, eski ou pou pare pour pran bann challenges? Me parfwa, pandan bokou fwa, se sa bann dimoun, zot menm zot, zot deside ki zot pou oule pran. So, mwan pour nou fer sir ki pour A level, wi, ou bezwen en IGCSE dan sa size ki ou pe esey demande. Pour kapab donn ou sa labaz, par egzanp. Yes, of course. Msye Winston, mon annan en kestyon ase enteresan ki'n antre, nou ganny dir bonzour Sylvie, bonzour Msye Albert. Kestyon, nou vwar kot ex-Polytechnic ti pe pran bann adult students. Eski sa i pa pe cross, duplicate travay ki petet kot A levels pe fer e kot zot pe fer? Kot A level pe fer, kot, mon pa konnen si spesifikman kot SALS. Wi. Eski zot ankor pran? Eski i ankor korek sa lenformasyon? Eski zot ankor pran bann adult? Akoz mon konnen dan mon letan, dan bann lannen 2000, ti annan bann adult students ki ti vini. Eski zot ankor fer sa? Non, mon krwar pour le moman se nou ki pe... Zot ki pe pran sa bout. Wi, wi. Savedir separe avek bann marmay ki sorti dan lekol segonder, pe antre direk, bann adilt i vin atraver zot. Wi, wi, wi. All right. E ki diferans ant zot, mon annan en kestyon, bonzour Sylvie, ki diferans ant SEDOL e Guy Morel Institute? Ki diferans? Wi. Kot Guy Morel Institute, zot fer bokou bann progranm. OK. Kot ou ganny en diploma. Kot SEDOL, i en landrwa kot ou vini, ler ou annan serten mankman, OK, ou vini rode. Par egzanp, si ou napa en A level, i depan lorganizasyon, i kapab demann ou pour al fer en A level. I annan bokou bann etidyan. Wi. Par egzanp, dan bann professional centres, ki pe ganny difikilte pour antre dan bann professional centres, akoz i napa serten IGCSE, wi, konman zot bann requirements, OK? So therefore, zot vin kot SEDOL avan, zot vin zot rod sa, pour zot kapab akse sa bann lezot landrwa. OK. Mon annan en kestyon ki'n antre, bonzour. Si mon pa pe vwar mon bann sertifika, me mon'n fer IGCSE e mon anvi fer mon A levels atraver SEDOL, ki bann prosedir? Well, mon a sey reponn sa petet, mon pa konnen. Bon, selman ki mon pou Sey ed nou en pti kou, Msye Winston. Mon pou diriz li kot exam unit. OK. Pour li al laba akoz zot ki resevwar sa bann sertifika sorti Cambridge, tou bann record i al laba kot zot. Savedir, zot bezwen al rod zot bann sertifika, i pou bezwen, at the end of the day, annan en keksoz pour prouve ki'n deza fer sa labaz. Petet, wi, petet wi. Selman ti a pli bon i konsilte kot exam unit laba. OK. Savedir, al rod en pti pe plis lenformasyon kot exam unit, sa i tonm anba Minister Ledikasyon. Yes. Anba Minister Ledikasyon. Now, mon konnen nou'n koz lo sa de konponan, zot annan zot board ki diriz zot en pti pe avek sa bann manm, me apre osi ou'n nonmen ki zot tonm anba Minister Ledikasyon. Now, ki sa relasyon ant Minister Ledikasyon avek SEDOL? Non, be tou nou bidze, nou bann zafer ki nou gannyen, nou ganny avek Minister Ledikasyon. OK. E menm dan serten policies e bann guidelines osi, i tonm anba. Ek ledikasyon. Ek ledikasyon. Nou ganny govern osi par zot osi tou. All right. Savedir touzour bann kalandriye, parey nou dir, zot timetable. Tousala, wi, tousala i ganny dirize. Wi. Eski zot ganny vakans, Msye Winston, parey bann nenport ki lekol, eski zot ganny vakans zot osi tou? Non, nou pa ganny vakans. OK. Akoz nou sistenm loperasyon. Par egzanp, bann short courses, wi, i ordinerman apepre 36 hours, which is about 3 months. OK. OK? So, therefore, i kapab en course fek fini, lot in konmanse, lot in konmanse, lot laklas in konmanse. I ariv tou sa bann kalite sitiasyon koumsa, e fodre nou, nou la pour nou kapab at least pe asiste, pe monitor sa bann keksoz. Savedir, si mon ganny byen, zot ler opening hours, parey nou kapab dir, i Monday to Saturday, akoz zot annan sa bann courses fine? Yes, Monday to Saturday, nou ouver depi bomaten 9 er, wi, ziska 6 er. OK. E parey la, mon konnen bann diferan lekol pe pran vakans letan Desanm. Eski zot annan en letan petet ki zot lofis i fermen pour en dele letan, apre i reouver? Wi, pandan en short period of time ki nou lofis pou fermen. Wi. Apre nou... Savedir vin en pti vakans sa, Msye Winston. En pti vakans lekol. Selman i pa ofisyel parey sa bann kalite vakans, wi, parey bann lezot lekol i gannyen. Savedir teknikalman, kou pe dir mwan, zot kapab, si i annan en course pour ganny deroule dan Desanm, zot pou reouver, non? Non, non, non. La, pour le moman, letan la nou bezwen fermen, fer sir ki tou course preski la in terminen. In fini terminen. E i annan bann manrmay ki'n fer legzanmen la, bann etidyan ki'n fer legzanmen la. Wi, byensir. E zot, annou koz en pti pe lo, mon konnen avek tou bann prosedir, bann course, annou koz en pti pe lo rezilta. Refleksyon en pti pe zot rezilta, ou petet ou pwennvi, ki mannyer zot lenstitisyon, nou vwar bokou fwa SALS pe montre zot bann rezilta ki zot in gannyen, Guy Morel, bann high achievers. Ki mannyer over the years zot bann rezilta in ete so far? Nou rezilta in mentenir en balans. OK. Annan bann manrmay ki'n surprise nou, ki'n fer vreman byen, e annan bann manrmay osi petet pa'n able fer li byen. OK. Sa i vin akoz parfwa, akoz nou pe deal avek adilt laba, nou pa pe deal avek manrmay nou. Wi. E ansenyan i kapab dir avek sa dimoun pour dir, ou pa ankor pare, sa dimoun i dir, mon pou fer. OK. Akoz mwan mon ki pe peye. So therefore, i annan sa. E parfwa sa i debalans rezilta. E i son responsabilite, wi, pour li fer sa desizyon, si i le fer, si i pa fer. Akoz menm nou annan etidyan ki parey ki ou'n war law, ki study law, zanmen i le fer legzanmen, la, pour 6 an i la. Li, si i le ganny sa konesans. So it's the choice of sa dimoun ki pe access sa servis, ki li i oule. Akoz sak dimoun ki vin la, i annan en bezwen spesifik, i annan en difikilte spesifik. Refresher course, eski zot course i form par, parey nou kapab dir, bann lenstitisyon ki petet santi zot anvi en refresher course pour zot bann travayer, eski zot provide sa? Definitivman, nou vin, nou fer en diskisyon, nou gete ki zot pe demande, ki zot pe rode, e nou, pour nou kapab provide sa servis. Mon annan en kestyon ki'n antre. Bonzour Sylvie, bonzour Msye Albert. Eski Msye Albert, i annan de ka kot bann lorganizasyon i demann bann course pour zot landrwa travay, me i pa anvi vin kot SEDOL, me i anvi SEDOL i vin kot zot letablisman? Eski i annan en posibilite pour fer sa dyalog, pour fer sa course kot sa bann letablisman rather than kot SEDOL? Petet nou kapab advise li, akoz non, nou prefere ou vin access kot nou, kot nou. Wi. OK? Si par egzanp i le bezwen en led, par egzanp i bezwen en instructor. Wi. Petet la nou kapab esey facilitate li pour donn li, esey gard li pour dir li, be ou a ganny tel instructor a vin kot ou laba. Wi. Ou konpran? Be selman nou pa pou tir nou servis kot nou, pour anmenn dan sa bann lorganizasyon. Wi. OK, all right. Mersi byen pour bann ki pe demann kestyon. Annou koz en pti pe lo daily running, parey nou dir, daily operations of SEDOL. Zot dir zot ouver depi 9 er bomaten. Annou koz en pti pe pour dimoun ganny konpran dan lakour ki vreman ki pase dan en lazournen kot SEDOL. Well, kot SEDOL, i annan laklas tou lazournen. OK. I annan laklas ki nou pe fer, e nou pe ankouraz dimoun, akoz i annan bann dimoun, i annan sa konsep dan son lespri, pour krwar pour dir SEDOL, fodre ou vin 4 er edmi ziska 6 er. OK. Fodre zot tire sa dan zot lespri. Ki fer, ordinèrman dan en semenn, nou sipoze donn 3 hours par etidyan par size. OK. So therefore, letan nou operate de bomaten 9 er ziska midi, ou ganny 3 hours, savedir ou'n fini ganny pour en size la pour en semenn. Apre nou donn ou depi 1 er ziska 4 er, ankor ou reganny ankor ou 3 hours. Apre 4 er edmi ziska 6 er, si ou vin 4 er edmi ziska 6 er, ou bezwen vin de fwa dan en semenn pour ganny cover 3 hours. OK. So, apre nou fer bann travay administratif, i annan laklas, apre nou donn bann servis osi, i annan bann lezot dimoun ki akse nou servis parey lapolis, i annan bann driving test ki zot pe fer, theory. Wi. Zot vin kot nou, zot vin access nou servis. I annan bann, la konman la i annan ASA ki annan serten training ki pe fer. Well, i annan plizyer kalite keksoz, i annan bann short courses anler ki pe fer dan lazournen, bann sewing, bann zafer koumsa. So, tousala i, yes, tousala i tonm anba kot zot. Mon annan en pti kestyon. Bonzour, demann Msye Albert si i annan en posibilite pour konsider fer course dan Dimans akoz dan lasemenn i annan dimoun ki travay. Sa osi posib, definitivman. OK. Definitivman, i depan lo demann, akoz le problenm se ki, parey mon pe dir, nou pa vin ek en timetable fix, nou. Kantite zelev ki aplike, apply pour sa, pour nou dir tel ler, tel ler, ouswa nou pe al tel kalite size, akoz i kapab bann emerging needs osi ki leve dan sosyete, wi, ki bann la bezwen vin kot nou, dir nou, nou diskite, wi, pour nou kapab sa. Me si i annan en nesesite ki bezwen ouver Dimans, be i napa okenn problenm. Oh, zot, nou ava konsidere konman en management team, wi, konman en board ansanm. Mon annan en lot pti kestyon ki'n antre, pour bann dimoun ki dan lanplwa, ki bann demars zot fer pour fer notifye, pour sa dimoun kapab ganny son papye petet pour donn son landrwa travay, ki mannyer i deroule sa bann keksoz koumsa? Tousala nou fer. I mean, bann dimoun dan lanplwa, wi, i annan ki, bann dimoun ki ase zenere, bann anplwayer ki fer, i les zot vini pandan letan lazournen, i authorize zot. Wi. Ouswa si i pa authorize zot, i demann zot en papye, nou vini nou osi nou provide sa papye, nou donn ou pour donn laba dan landrwa travay. So, tousala i bann, yes, i bann nesesite. Nou fer bann laranzman, wi. Oh, vwala, kot nou vwar dokimantasyon pour ganny kouver, Msye Albert in dir, e pour ou ki annan okenn kestyon ki ou anvi demann nou, nou ankouraz ou pour form par nou konversasyon. Parey nou dir, nimero pour WhatsApp ousinon text 288, eskize, 288 89 89, ou kapab anvoy nou ou text ousinon ou WhatsApp. Msye Winston, nou kontinyen avek nou konversasyon. Lo kote, parey ou'n dir, napa en age group, nenport ki, ki pa dan lekol compulsory, i kapab vini. Ki pli vye etidyan zot in deza gannyen dan zot? Mwan, mon krwar ti annan en dimoun apepre dan 68 an. 68 an? Wi. In vin fer zot course pour zot? Wi, fer son, akoz, wi. Wi. I vin akse, kekfwa i annan serten keksoz ki li anvi pour fer. Wi. So, i vin akse nou servis. I vin akse zot bann course ki zot annan. Mon annan en lot, eskize, mon annan en lot pti kestyon ki'n antre. A bon, wi, eski ou annan nimero kontak pour SEADOL, silvouple? Vwala, kot nou annan dimoun ki enterese. Yes, 428 32 75. 428 32 75, 428. Sa kot nou lofis sa, ya. 32 75, e laba ou ava ganny akse avek sa bann lenformasyon pour ou kapab, petet si ou anvi. Kan zot ouver zot laport an Zanvye 2022? Nou sipoze konmans le 17. Le 17 Zanvye. Yes. Savedir sa bann dimoun i bezwen ganny kontak avek zot. E kan zot pe fermen la pour Desanm? I varye, akoz nou ki bezwen apply nou konze, i varye. Wi. Me selman, ziska prezan, i annan dimoun dan lofis? Apepre en semenn apepre pour napa dimoun dan lofis apepre. Pandan letan festive season, apepre pres dan le 24, 23. Apre, after New Year, tou dimoun pou bezwen, pou konmans retournen. I endepandan ki mannyer bann dimoun i pran zot konze. Mon annan en pti kestyon, 321, i demann mwan, hi there, bonzour. Kote SEADOL i baze, silvouple? Isi sa, letan konmsi, letan dimoun pa konnen ki bor sa landrwa, wi, mon konnen. Lenformasyon, en kestyon, wi. Yes. I deryer kot lekol lanmizik i ete. OK. I zis par deryer kot lekol lanmizik. Savedir, lekol lanmizik kot la, nou pe koz lekol lanmizik Mont Fleuri sa, en? Wi, that's it. Lekol lanmizik Mont Fleuri, so i zis par deryer sa batiman. Wi. OK, mon annan ankor bann dimoun Praslin, La Digue ki pe demande si ou kapab donn en dat ki petet zot pe mazinen pour rekonmans bann course lo Mahé, lo Praslin e La Digue. Parey nou pe dir, keksoz pe reste en pe dinamik. Nou pa konn bann health measures ki, bann health restrictions ki annan. Wi. Me selman nou bezwen gete, nou bezwen diskite as a management team. Definitivman, nou lentansyon se pour nou al Praslin avek La Digue pour fer sa servis. Wi. Akoz mon'n war, dernyerman mon'n al donn talk avek bann etidyan laba La Digue tou, zot in eksprim sa nesesite pour vreman akse sa bann services. Mon annan en pti text ki'n antre, i demande, 109, i demande, eski pou annan course Italyen, si zot fer Italyen, mon pa konnen si petet sa dimoun, eski, ki bann diferan langaz petet ki zot, apard Angle, Franse, ki zot montre? kot SIDOL? Bon, nou annan lentansyon montre Arabic language. OK. E annan Kreol, parey mon ti pe dir ou, i annan English, French, German, Italian, Japanese, avek Spanish. OK. Savedir sa i bann diferan. Ou kapab repet ankor en pti kou, Msye Winston, zis pour dimoun dan lakour regannyen? Arabic. Arabic. Creole. Wi. English, French, German, Italian. Wi. Apre Japanese, apre Spanish. Japanese, apre Spanish. So, sa en pti pe bann diferan langaz ki pou montre, vwala, kot ou kapab azout lot trwa langaz nasyonal, Angle, Franse, i donn ou ankor plis bagaz. Sa nou fer li dan nivo basic sa, en? Nivo basic sa, en? Me selman i ede parey pour bann zelev petet ki sorti kot STA, ki anvi aprofondi zot konesans, travay dan bann lendistri tourism. Wi, wi. I ed zot en kantite, en? Vwala, kot, medam e mesye, parey nou dir, en dimoun pe dir, ki bann pri apepre nou pe koze pour bann diferan course? Ler nou pe koz peye. Par egzanp, pour IGCSE, wi, i 1500 roupi. OK. Selman i annan registration fee toultan ki ler ou vini ou anrezistre, ler ou pran nou form ou anrezistre, i 100 roupi. OK. So, pour literacy, ou pa peye. Wi, free, pour tou Seselwa. Wi, that's it. Pour A level, i 2000 roupi. Wi. E pour bann short courses, i varye ant 850 roupi a 1315 roupi. La ou pe dir mwan sa bann pri la, is it on a monthly, yearly, koman nou marse sa? For IGCSE, wi, avek A level, i yearly. OK. Pour... Savedir nou pe dir 2500 roupi par lannen sa, en? Non, 2000 roupi, par egzanp, pour en A level, wi, pour en an. Savedir ou course an antye en an, i 2000 roupi. Yes. Me ou legzanmen? Legzanmen i apar. Legzanmen i apar. Yes. E zis pour donn en lide bann dimoun petet ki pe ekout nou dan lakour, pour zot kapab met bidze pare pour lannen. Yes, of course. Apepre average, mon konnen rate i sanze toultan, tou le sans i sanze. Donn en pti pe average, konbyen apepre en legzanmen IGCSE ouswa en A level i tonbe apepre pour zot kapab azout ek 2000 roupi? 2000 roupi menm apepre. 2000 roupi apepre. Wi. Savedir ler nou gete give and take, 4000 roupi. Wi. Sa, napa pli bon deal ki sa. But yes, mon agree avek Msye Winston, en. He's a very good salesperson, en, fransman. Apre, wi, that's it. Apre, mon ti pe dir ou pour short courses, ant 850 roupi, wi, a 1315 rupees. Oh, OK. Bon, en dimoun ki dir, bonzour Sylvie, si ou anvi fer en course dan management or accounting, ki bann prosedir pour fer? Accounting, nou fer IGCSE avek A level. OK. Selman nou pa pe fer diploma. Par egzanp, nou pe dir, wi, bann progranm nou pa pe fer. OK. Selman nou fer IGCSE avek A level. So, therefore, i kapab access. Ki IGCSE avek diploma pour management, sa se sa accounting. Non, pour management, non, pour management. Napa nanryen pour management? Si mon pa tronpe, mon war en pti keksoz lo management. Ou krwar dan bann short courses, non? Wi, si mon pa tronpe, mon pe al vey zaksyon en pti gin la, hold on en pti moman, nou ava gete 2 segonn, dan mon 2 pti minit, mon internet pe en pti pe slow. Mon krwar mon war en pti keksoz lo management, si mon pa tronpe, mon lir. Mon kapab get back to you on that. Lo kote bann course, me mon ti'n war en lenformasyon. Wi, mon krwar, si mon pa tronpe. Msye Winston, nou pe ariv a lafen nou interview. Any bann dernyen mo petet ki ou anvi pas avek bann potential, parey nou dir, bann zelev ki petet ava anvi join SIDOL pandan lannen 2022? Any keksoz ki ou anvi share de lapar zot lenstitisyon? Mon fer konpran pour dir nou laport i reste ouver. Vini, vin diskit avek nou. E bann dimoun out there, sirtou Seselwa, fer fason vini, vin akse ledikasyon. Wi. Ou war, sa bann ki'n missed out, bann ki'n ganny marginalized, vini, retournen, akoz knowledge is power. Personn pa kapab ras ou konesans. Personn pa, i kapab fer loperasyon lo lekor, tir bout ek ou, me selman ou pa kapab antre pour tir konesans avek en dimoun. Me letan ou annan konesans, so, i en... E dan nenport ki direksyon ou pe ale dan lavi, ledikasyon i fondamantal, i enportan. Wi, wi, egzakteman. E sirtou la dan sa lemonn ki pe evolye, si ou en dimoun ki petet ou annan difikilte pour, parey nou dir, metriz langaz angle ou sinon franse, i enportan pour ou parfwa rod akse avek sa bann, e i annan, en, la nou vwar testimony, parey nou dir, kot Msye Winston in vini pour donn sa bann akse avek sa bann lenformasyon ki ou kapab, parey nou dir, oh, i demann nou, eski i annan email address Msye Winston ki petet ou kapab share avek nou pour donn nou bann dimoun ki pe ekout nou dan lakour pour ganny akse avek sa bann course? Eski i annan email address? Wi, kapab akse lo nou website. Wi. www.cedol.edu.sc. Annefe, tou sa bann lenformasyon i lo zot website, medam e mesye, i fully, i annan tou sa bann course, mon ti pe esey rod akse avek sa management course ki mon ti'n vwar, me dezole, for some reason or another, mon pe ganny en pti pe problenm pour mon vwar li, me selman i annan, parey nou dir, bann diferan course. Annefe, nou annan sidol@eduhq.sc, sidol, SIDOL, @eduhq.edu.sc. So, vwala kot zot email address, me parey mon dir, ou kapab vwar lo zot website, sidol.edu.sc, ganny akse avek sa website, ou ava ganny tou lenformasyon ki annan akse. E menm ou kapab donn zot, parey mon dir, en pti call lo 428 32 75, 428 32 75. Pa call la konmela, i pa ankor ouver, msye. Msye Albert dir i ouver apartir 9 er bomaten ziska 4 er. 6 er. Ziska 6 er. Wi. Eskize, 9 er bomaten. Non, selman pour lofis, pour ganny servis ek lofis. Wi, servis ek lofis ziska 4 er. Wi, de 3 er. De 3 er. Wi, wi. Me selman progranm li menm li ziska 6 er diswar. Wi, wi, wi. All right, so vwala kot ou kapab ganny akse. Msye Winston, i ti en plezir pour rankontre ou ozordi bomaten. Mersi bokou. Mersi pour vini. E parey nou dir, ledikasyon i enportan, en. Mersi. I enportan, vreman enportan. Praslin, La Digue pe esper ou, Msye Winston. Wi, mon konnen, wi. Definitivman. Nou pou ganny problenm avek bann dimoun lo Praslin, La Digue, en. Pa de problenm, nou pou gannyen. So, silvouple, si nou kapab, parey lannen 2022, nou konmans. Oh, mon en pti, oh wi, spell Sidol. SIDOL. OK? SIDOL. Si nou dir an kreol. All right, so vwala, Sidol pour ozordi bomaten ki'n vini, ti en plezir, parey nou dir, ledikasyon i enportan. Parfwa, nou, petet nou tann dimoun koz angle, nou tann dimoun koz franse, nou le en pti pe fristre, nou pa ganny konpran, me at the end of the day, kestyon se, akoz ou pa pe ganny konpran, petet ou annan sa defayans pour ou kapab konpran sa langaz. Vwala kot nou'n anmenn Sidol ozordi pour ed ou ganny akse avek ledikasyon, e ledikasyon i donn ou pouvwar mantal ki personn pa kapab aras ou dan lefitir.